Djasabra. Ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini na mi studio. Kaminda mi ta kompartí di tur kos un tiki ku boso. Ok Vi, ben e ta? Yes sure. Ok, dje manera aki mi ta kere pidi un tiki di boso tempu. So awe mi tin un video i un tema ku mi ta kere bai kompartí ku bosnan. Ok Vi, wat is de tema voor vandaag? Waarom doen zwarte mannen er zo lang over om zich aan een relatie te binden? Ok, dikon hende hòmber ta dura asina largu pa promé ku nan haña bent nan mes ta un relasi? Esaki ta e tema djawe, dus laga nos bai wak e video, anto kaba despues mi duna bo stan den grote lijn ta kiko ta kiko. So I just want to quickly get on here and say that I have finally experienced the difference between the dating culture in the black community versus the white community. And I say this because I've dated black man and a white man. And um, so I've been dating this black guy since March. It is now September. And every time I bring up us getting serious and finally committing to each other, he's always like, oh, we're still getting to know each other, da da da. I went on two dates with this white man and on the third date he asked me to be his girlfriend on the third date he was already planning vacation spots for us on the third date he was already planning holiday ideas for us to do and to me it kind of came off as a red flag just because i wasn't used to this but i realized that dating doesn't have to be complicated if you like someone you like them you guys start dating I personally feel like by the third week you should know whether or not you want me to be your girlfriend, but that's just me. But I want us to talk about why is it that black men tend to take so long to commit? Why? Let's talk about it. Why is that? Ok, ok. Ah, kiko ta pasa aki nan den grote lijn ta ku e dama aki a eksperenshá e kultura di hende koló skur i e kultura di hende koló kla. Anto di mes e ta el a kustumá di ta date gainan koló skur ku ta dura hopi largu promé ku nan haña ke kometé nan mes na e relasi. So e lastu gai ku el a date ya nan tin mas seis luna ku nan ta ta date anto el a puntra e gai natuurlijk ta pa nan bai na e next level. Anto e gai ta bis'é ku sa ainda nan ta bezig ta konosé otro dus ku ainda e gai ta tuma e kos slow. Anto awor aki e ta date un gai ku lo kla anto e gai aki ya kaba na di tres date ya kaba e gai a pidié pa e bira e gai su vriendin e gai ta trahando ya planan pa plania pa nan bai hasi kos bai viaha keseinan anto e ta un tiki confused pasobra e ke men dikon e kosnan e verschil ta asina grandi den e dos kulturanan ei. Anto p'esei e ta pone pregunta pasobra e ke bai papia riba e kos p'e sa ta dikon, dikon esun ta dura asina tantu, anto e otro den tres date ya kaba e guy ta pidié p'e bira e vriendin. A prome mi kier a duna bo stan, bo sa mi sa mi pensamentu efectivo riba e kosnan aki. Anto prome ku mi ke pone lus riba dje ta ku mi ta haña masha bon mes ku e dama aki a disidí ke ta puntra e pregunta. Anto pa mi lo ta mas mihó ainda ku si el a dirigí su mes na hende hòmber. So mi ta haña ku fe ora ku bo pregunta ta bai over di hende hòmber, bo tin ku puntra e preguntanan aki na hende hòmber. Si laga hende muhé tin ku bai duna bo konseho ku kos riba konan ku ta bai over di hende hòmber. Dus ku e ke sa e pregunta aki en bèrdat e hende hòmber e tin ku puntra. Den algemeen hende hòmber tantu den kultura ku lo skur kultura ku no kla e verschil no ta no ta grandi pasobra tur ta drai riba e mesun kosnan. De úniko kos ta ku natuurlijk ta toevallig e dama aki a eksperenshá e kos asina aki. Pero den tur kultura tur hende ta tuma nan desishon kon nan ta pak nan kos an. Tin hende ku en bèrdat ora nan mira un dama nan ta bisa ey gelijk esaki ta bira esun. Anto gelijk di mes nan ta bai voor. Pero otro ta bisa no, ami ta tuma mi tempu pa bay wak prome ku ta esaki ta esun ku en bèrdat mi ke biba mi rest mi bida kuné. Atrobe niks bo kier an pasobra mi a bisa bosnan tur e ku nan ta bay over di tuma desishon. Pero esaki ta e kos ku un bia mas mi ke pone lus riba dje ta. E dama ta e kos geweldig ku e guy na di tres date ta bis'é ku e ke pa e mucha bira kaba su vriendin pa hasi e kos serio. Anto bo sa wes a kaba ku mi ta pensa riba esaki. So a bisa bo sta pa ami e kos ei no ta make no sense. Bo no por tin tres date ku un persona i a kaba bo ta pretende ke ta bira esun. No ta make no sense. Anto di kende mi ta keda bisa, mi ke keda pone luz riba dje. Ku e otro guy ku los ku nan ta, el a manda mi a bisa el a dura seis luna. Teoretisch seis luna no ta hopi largu, pero esaki si mi ta bisa debei ku un guy ku tuma seis luna i e no a duna bo un titel. Sea ku boso kon p'e ijs bo op, p'e marka su teritorio, pa laga otro gainan sa ku bo ta bezet keseinan. Na mi opinion ta pasobra bo no ta esun. Esei ta mi pensamentu riba esaki, mi perspectiva, pasobra nos hende homber en algemeen si nos sa ku ta abo ta esun, nos kere ta esei ta abo ta esun ku nos ke. Nos ta buska mora di marka e teritorio. Nos ke laga tur otro hende homber ke sa ku hey esaki ta di mi. Despues ku hende homber no hasi esaki pasobra no ta tabata esun. I'm sorry ku mi tin ku bisa esaki pero ta es gewoon so. Na mi opinion es gewoon so ku manera mi a bisa bosnan si hende homber ta dura largu ku abo ke abo ta haña anto ke ta dura largu. Ta úniko kos bo tin ku hasi ta ta tuma e desishon si bo ta haña ku bo sa kiko awor a yega e momento ku bo ke sa si en bèrdat e kos ta bai na e next level òf si bo no ta serio si òf no. Manera bo a bisa bo sa e kosnan ei tur ta kòm riba tuma desishon. Esei ta loke ami ta bisa. Pasobra nos tur tin ku tuma e desishon ku ta kiko nos ke i ta kiko nos ta verwagt. Tur kos ta bai ku bo tin ku drai riba tuma desishon. Pero ku tres date mi a bisa bo sta ami no ta mens e kos ei no ta make no sense pa ami ku na di tres date e guy ei ta bira esun. No ta make no sense pa ami. Esei ami ta keda bisa. Por ta atrobe a di hende muhe ta esaki geweldig, pero e no ta make no sense. Serieus. Si ami ta bisa bosan, si ami ta hende muhe mi tin ku tuma e desishon, esun di tres date ei e no por bira esun. Ok, bo ta esun di seis luna, ainda mi por bisa ok, bo ta wak ki inteshon e guy tin. So si e guy sigui tuma su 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 manera di aktua i di hasi i dun ta keda mustra bo ku e no ke tuma e relashon serio, anto ta bo tin ku tuma e desishon di bisa no esaki Mi no ta esun, dus mi no ta pèrdè mi tempu i bo ta tuma e desishon pa bo bai na e otro persona. Ami ta esei, ami asina mi ta mira ku ta make sense pa ami. Un dia mas si tin otro hende ku ke duna nan nan pensamentu, nan perspektiva riba esaki, a bisa bo sta mi ta altyd por open, pone boso komentario bou di e video. Ya asina un bia mas nos por pone un diskushon op gang. So mi ta hopi beniut tambe na otro hende su perspektifnan riba kos. Pesnan ku si ainda ta wak mi videonan bo no a subscribe o aboner riba mi kanal, kòrda bes esaki. Kòrda pidi pone e bèl riba all ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. De aki mi ta yega awe. Mi ta por mira ku tur hende ta pasa un geweldige djasabra. Para bai poko poko, kuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.